prosesi padita rap dohot parhalado doho si pagalak lilin alani rim mahita jongjong. Nunga tubuh raja ni hadameon, nunga tuturo ibana, nunga di tongat-tongat ta ibana, nunga patar asini rohani debata di tonga-tonga ni huriana, nunga patar pabahenan ni debata di portibion, di lehon anakna Tuhan Yesus Kristus, gabe si palua portibion. Alani i naing ma dohonota. Ida ma debata jaho basadiri do madok. Haholongon saliling-liling na hubain makkaholongiho. Dibaheni hutogu-togu ho marhite-hite asini roha. Atong di bagasan las niroha tahatidak kon ma. Di panggagatan Bethlehem do inganan hatubuan ni si paluai. Di tadi kodo sangapna laho manopot hita na di pardang ulanon. Asa marsangap ibana marhite ulaon na nabalgay. Atong tadda naung di tongat-tongat ta panoddangi. Ujo hami ma hamu tujolo akka na pagalak lilinon.
Hudul mahita saluhudna. Marende mahita sian buku de nomor 56 ayat sada 2 doho topat. Mar hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di porbadia, na tumapalangi dohot tanaon. Amin. Dungi gabi daging mahatay, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huidahami ma hasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada, nasian amai, gok asiniro hado hatuauni. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata amanami na di Banua Gijang, manduk mauliate do hami tuho, ala ni gudang ni asi dohot holong ni roham di hami. Ay di basa-basaon hodo anak muna sasadai tu hami na di pardangolanon. Asa malua hami marhite ibana sian dosa, sian hamatean saleleng-lelengna. Hupangidu hami tuho, say sondangi marohanami na hulumi, marhite tod di porbadiay, akup ni say parrohay mahami, asa hubuto hami mandok mauliate tuho, asa tarapul situturo hanami di hagogotan, dohot di pangujunan, marhite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mared dehita. Maren
ulopon rajai, ulopon rajai. Tangihon mapatik ni debata di patpunguat tadi bornginon. Ima sian Filipi 2 ayat 4-1-5. Unang manariko di hamu be matahon hamu, dohok menadidongan, songon parahon ni Kristus Yesus ma parrohomuna. Ido sahatna, atong rak mangidogugu mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na ombar tupatimi. Amin. Maredehita. Potima dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo napatupahon hasisaan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham dihami akana mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matubaga sa rohanami hasisaan ni dosa nami. Lehon matuhami to dim na badiyay. Asa unang ganggu rohanami di asini roham, alay asa hot rohanami marhapor siyaon, laho manggotapkon na sa dosa dohot roha portiyon. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu, jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi kima baga-baga taringot tuha sesaan ni dosata. Songonondo pakuhulongin ni debata di Portibion, pula do anak na nasasaday di lehon, asa unang magu ganop na porsiya di bana, asa hangoluan sa leling nileleng na di bana, hasangapom ma di debata na di Gijang. Marendehita. Tangihon ma hatani debata turpuk epistel di parpunguat taburnginon. Ima natar surat di Jesaya Fitu
ayat 10 dot 10 pitu akup ni diduk jauh ba mamandok si Ahas songonon. Pangido sada tanda di Asia sian jauh ba di Batam, mangido sian Banua Toru, manang sian Banua Ginjak Sali. Bahasa sih. Sasi naman. Tung isi made bata songon ho, namar pamuati di dosa jala umbolus pangalayu sion ni partaliana na deba aidang toktong ibana marsigomos mar Roni Rimas ay makhaulomon asini roha do ibana. Saileheno mudo hasitongat tu Jakob asini roha tu si Abraham nang niwarihon ni opumuna sian akka ari narobi dope ido sahatna martua do akka na tumangyon hata ni debata jala naupeopsa maredeita. Didakkom mahaporsiaw tay songon na hinatindakon ni dongata sa haporsiaw di sa dok portibion rap mahita mando au porsia di debata jahuba ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalang dotan au porsia di Yesus Kristus anak di debata jahuba na sasadai imanan itubuhan di si Maria nagabe-gabea siya tod di porbadia adorang suabubuhan ido tuhata na tumawon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinursilang na tuat tu Banua Toru dung ditanam na mulak mangulu di hari patuluhan na mang lau hudul di siamun debata Jahova amanai parasiro si may bana pay mulak sogot tanam manghumi halak na mangulu do au porsea di tondi jaladok sada huria nabadia huria hato panela Kristen akan nabadia doh dihatai dus doh dihatai namandok mulak mangolu sogo daging ni halak nong mate doh diangoluan nungaro hatuaoni nunga tubuh si paluai atong tapuji made bata mandok
Jongjong Mahita Saluna. Sonami Borginai Ujuro Jesusi Sorang modono alam sude Holadu wadadu ngodope Yesus Tuhatai Dengrani Borginai Ujuro Jesusi Tumpar mandi Betlehem Di babong di surgoi Nungaro si bangun Yesus Tuhatai Odami Tua disi Ginaro Jesusi Tumalu apardo samuse Sian amago wanasude Oro si bangun Yesus Tuhatai Nunga tugu si Paluay, Raja ni Hadameon, nunga tutu gabejol maibana, humopkop hita, nunga sikop baga-baga na bata nasian narubi, tajakom maibana turuhata, asaibana gabe arta na umarga dihita, ima haluaon na pinatupanay, jala momosma tatiop pakirimon na taparhatopoti ay haposado na marbaga-baga hosa. Amen. Hudul Maida. Tapi kema puji-pujian nasional rahon ni Ina Deborah.
Laos diudutima musie de pujian sian ina Esther. Sunggul-sunggul dihita di Burunginon. Marsogot Rabu 25 Desember 2014 tapatu pado kebaktian Natal Parjolo tolu sesi laos tapatupa
ulaon nabadia. Sesi parjolo masuk pukul 7.30. Maaf, masuk pukul 7. Sesi paduahon masuk pukul 10.30. Sesi patuluhon masuk pukul 10.05. Songonima sunggul-sunggul dihita di bagasan Boroinon. Laus tabige mamuseng ende puji-pujian sian punguanama.
Laos diuduti mae de puji-pujian sian remaja na poso.
Marende hita sian buku ende nomor 52, laos tapa dalam peliata sada A dot sada B. Magodo jolma ro
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Sian hami parhalado HKBP Cimanggis di bagasat Tikion, di Boronginon, di nata pestahon borongin hatutubu ni Tuhan Yesus kadamang dok dainang songoni maremaja na poso upasahat tami ma patujuluna selamat hari Natal ma dihita saluhuna laos di pakulingi tuhatta dohita marhiti jamita di parpungua bodarion parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus imana tersurat di Evangelium Lukas bidudua ayat 1 ayat 14 di bagasan tema manang topik ibadah halalas nirohagodang tu saluhut bangso. Uzahama hatani debata tapai hutihut ma songonom ma tersurat disi. Jadi adong ma marborngid di ladang na di sini yak kaparmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapot ton sada suru-suruan manasida jala marsinod dang masangap ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar situ tuma alai dok suru-suruan ni matu nasida unang mabiar hamu ai barita halalas nirohagodang dohu buat tuhamuna persaulian ni sadok bangsoi ainang tubuh do dihamu saborngino di hutan si Daud si Paluai ima Kristus Tuhani omma partina daad dihamu poso-poso do dapoton muna nabi norhos peak di panggagatan jalato puma adong dongan ni suru-suruani torop akka parangan perbanua gijang di puzina sida do debata madok hasangapon ma di debata di gijang dame ma di tanoon dia kajolma halomuani rap jolo hita manginang majaha ayat 10 pati iya ido sahatna dihamunak kana hinaholongan hurian itu hatta pasti sudedo jolma makkasi holi ngulu na di bagasal las niroha dang adong nang gusada na so makkasi holi asa gok las niroha semua orang merindukan hidup yang penuh sukacita torop doa kamanginang remaja dohot na poso bulung na berusaha menyenangkan dohot membahagiakan diri mengalului menemukan sukacita marhite berbagai cara sampai tu akka na mungkin dihalak alai ibana dan mungkin manang sabalikna dihalak dan mungkin anggo dibana mungkin alani motivasi semangat laho manggohi las nirohana adong doi marhitiak kana papunguhon arta hamuraon berusaha memenuhi hal-hal yang finansial ala dihirim rohana boy goklas ni rohana ala ni adong do marhite na menjaga hahi pasonna anggia marhitiak ka aktivitas olahraga do takana asing jupang hahi pason dungilas ni rohana bahkan adong do napolai kon asagok las nirohana mulutab daging na 2 kilo pitor berusaha ibana mangurui 3 kilo marhitin na diet kasubak ko si panganon anggo hitat tong dang boya la pertangyang kita ngajam sia si pata ro snack jay dang tarorom alay tujuan na naking asa sonang dorohana sa bahagia ibana alay torop doak kamanginang dung jupang na pinarsita ni rohanai na niluluan nai ternyata dang jupang las ni rohai
Adong guna berhasil papunguhon akka arta hamoraon naking tujuan na asa boha. Asa sonang jala asalas rohana. Alay balik sa gudang do nama golas ni rohana. Ala dung jupang nai. Ay gabi sude madijaga. Dibatasi bergaul. Dibatasi sude akka na berusaha mengurangi ahanat piniopnon. Ujung na gudang gotong stres sa diri gabi mago las ni rohana. Hamunak kadamang dot dainang marhite parpunga bodari di bornginon ima hatutubu ni Tuhan ta Yesus ditogihod dohita tusada las ni rohan na tutu si tutu naboy tahilala di bagasang ngulutta atik pihak kadamang dot dainang say di ihuti hutak ka persoalani do pehita. Boy totong jupang hita las niroha do sonang niroha nang pe akanata hirimidang ra jupang dope. Odo na membedakan bohado tutu halak Kristen marlas niroha di tonga-tonga ni kondisi kehidupan na songo siapa hari ternyata masih bersama-sama dengan berbagai pergumulan. Nyanga somal trupu tau nak kamanginang. Ala somal do di patubigi hod yak liturgi perayaan. Dunge sa pelopati na perpudi mamadokoni songoni do pungani na natari sada. Alai ponggol iso parjolo madok innala putus. Dung pe perpudi dokon hasangapa ma. Ngaso malo nak kamanginang jaladang pola dohonon adong na unik. Alai marhite peristiwa sejarah kelahiran ni Tuhan Yesus. Na diawali dohot cara ni debata pataruhon si Joseph dohot si Maria tu bona pasugit na laho sensus penduduk di sido atu satak kamanginang bahwa kehadiran mereka di Bethlehem sesungguhnya bukan karena sensus itu. Dang ala sensusi na bayan nasida ko sa tu Bethlehem sabalikna na dipakai debatado sensusi pataruhon nasida tu Bethlehem laho manggohi baga-bagani debata. Inilah yang unik cara Allah menghantarkan Yusuf dan Maria ke Bethlehem untuk sensus penduduk. Kehadiran mereka di Bethlehem sesungguhnya bukan karena sensus itu, tetapi sebaliknya Tuhan memakai sensus itu untuk menghantarkan mereka ke Bethlehem. Laho menggenapi janji ni debata. Alanya kamanginang ternyata ratusan tahun sudah dinubuatkan tentang Bethlehem. Tajah majomika 5 ayat sada manginang rak majohita majahaya. Jala haroroan sian nahinan sian aka ari narobi saliling-lilingna. Tetapi engkau hai Bethlehem Efrata, hai yang terkecil di antara kaum-kaum Yehuda, daripadamu akan bangkit bagiku seorang yang akan memerintah Israel, yang permulaannya sudah sejak purbakala, sejak dahulu kala. Nungga sian narobi. Ima carani debata kadamang dok dainang. Baga-baga laho pasauton sakap ni debata dipakai ma kondisi ni nguluni zolma, termasuk salah satu adalah sensus yang dilakukan oleh pemerintahan Kaisar Agustus. Asa sahat si Joseph dot si Maria tu Bethlehem menggenapi janji ni debata. Siapa ngatusino ini doh makadamang dok dainang papos rohatta taringot tu pardalanan ningolutta nuaingon. Porsea hita ngolut taupe nunga di bagasan sakap ni debata. Hidup kita ini ada dalam rencana Tuhan. Hidup ini tidak bebas begitu saja tanpa ada yang mengendalikan. Hidup kita ada dalam rencana Tuhan. Manang BHP parsoriota, manang songodia pengolut tahun ikut tahap porsiai siapa motuan ni debatadi. Bagaimanapun bentuk kehidupan kita, sedang mengalami problema ataupun tidak, kita harus yakin, kita harus percaya dan menyadari bahwa hidup kita ini dalam rencana Allah.
alanido songon na pinataruni debata si Joseph dohot si Maria tu Bethlehem Porsia mahita dengan caranya sendiri. Tuhan juga akan menghantarkan kita kepada kehidupan kita sekarang dan untuk selanjutnya, untuk hidup yang diarahkan bagi kemuliaan nama Tuhan. Berarti adong si pertanggung jawab ponota di ngulut tahun. Alanido sadariod di perayaan Natalon di papita jala di patoras suhut di segar kema hapor seaun dohot pakirimota. Natal menyegarkan kembali iman dan pengharapan kita tentang masa depan dengan jaminan Tuhan dalam rencananya. Natal tahu bukan sekedar perayaan-perayaan yang hanya membuat kita terbayang-bayang, terngiang-ngiang tentang ribuan tahun lalu Bethlehem, dan kita tidak sedang memandangi bayi Yesus yang terletak di sebuah palungan. Dangi behitak kamanginang. Kita tidak sedang berjumpa lagi dengan Yesus di kandang domba. Tidak lagi. Kita sedang merayakan kehadiran Yesus yang akan berkarya merencanakan masa depan kita. Masa depan yang pasti lebih baik dan lebih bermakna. Porsia doha mamanginang ijuluani debatado ngulut tahun dijuluani do. Dia sudah di depan menuntun kita. Dia tidak akan membiarkan kita sendiri dalam menjalani kehidupan. Songon napina taruna si Joseph do si Maria tu Bethlehem. Namangi hutama kadamang do dahinang marhite trupukod di patorang do tuhita ia hatu tubuh di Tuhan Yesus di guarimai incognito day, kunjungan Allah untuk manusia. Warna pe dikunjungi moluadong na tua-tua manopot yanakon na didok may mebat. Tu dia hamu mebak bah lau marhuai mameringa akadak danaki. Mebak madebata tuhita marhite Yesus Kristus di hatu tubunai. Incognito day. Kunjungan Allah bagi kita. Allah na paling hebat, na paling luar biasa di son ima. Bahwa kunjungan di debata marhite Yesus Kristus na prioritas di bahan ima. Manopot akazol manamekmet manang nalea di portibion. Tuhan menyapa orang-orang kecil dan yang dipandang rendah pada zaman itu. Tuhan menyapa orang-orang yang terpinggirkan. Dia tidak mengunjungi raja yang terhormat pada waktu itu, tetapi mengunjungi siapa yang benar-benar membutuhkan perhatian pada waktu itu. Allah memilih untuk menyampaikan kabar baik ini kepada para gembala. Isedo gembalaon ngahupat orang tong di Jamita di tiki pesta Natal. Orang-orang biasa yang sering dianggap rendah dan diremehkan. Jalau doak kamanginang baga-baga tu hita molo tapes tahun Natal. Ternyata hita namek meton, naleaon, apalagi manalea ala ni dosaon, hita do ditopot ibana laho pau bahong ngulutta. Mulut abereng do disi kaperistiwa Natalia ka tokoh-tokoh manang sosok na disi si Joseph, si Maria dohot aka parmahan. Ise do si Joseph tukang hau. Ise do si Maria sada anak boru na polos na pogos. Dan apola si paimao no molo diulaon. Ise do parmahani akan niupa dan biru-biruna, bukan domba-dombanya yang mereka gembalakan. Tung naswak kadapok bilangan do nasida di tonga-tongani ngulu nasida alai nasida do dipakai debata jala tu nasida do partu julu ni barita nauli taringot tu hatu tubuh ni Yesus Kristus. Laso dok kamanginang nama bakita mararga di ngulun bahwa dengan kunjungan Tuhan atas orang-orang kecil itu memotivasi mereka untuk dapat menikmati kehidupannya walaupun mereka dalam kondisi yang kurang dihargai dalam dunia sosialnya. Dang di pasobune batana si dadang mararga. Jala oddo nagabe gambaran ningulu ni torop zolman waingon. Na sering terluput dari pandangan
para orang-orang yang memangku jabatan yang seharusnya bertanggung jawab dan memiliki tugas dan tanggung jawab untuk memelihara hidup mereka. Mungkin hita doa kamanginang songon si Josepi, mungkin hita do songon si Mariai, mungkin akka remaja do na pasoblungod do na jojot da ngadong perhatian na, mungkin songon akka parmahani do hita. Alai ditogihok kita marpesta akka zolma name meti laho mamestahon malam Natal ala kunjungan ni debata. Di bagasa kunjungan ni do kamanginang dipulihkan kiada atta. Di pasuang atik pedang secara finansial pitor sumuang alai ngolutta semangat hidup dipulihkan, paradigma dan cara berpikir kita dipulihkan, terlebih semangat dan pengharapan kita. Ido asa gabe pesta Natalon sasitongna dang pedang masuk akal peristiwai dang dapat logika kamanginang alai dang polai kom mabiar hita lahu memahami idot mangat tusi. Ido asa idok de sapului unang mabiar hamu. Jangan takut, sebab sesungguhnya aku memberitakan kepadamu kesukaan besar untuk seluruh bangsa. Adong las niroha. Memang di zamano godang dozol magabe dang polan yang mabiar alai kuatir do manang holsoat di masa Natal at yang manginang. Dia pakol sohonon na om manak kaningani ketika Natal bergeser kepada perayaan-perayaan yang hanya secara fisik, marsiadu mazol malah menampilkan diri luar biasa walaupun dengan terpaksa gaya biadong ma akaina naik komar pikir dua hali ala tolu baju ni akai nakonna ikut dituhor ganuk Natal. Do tabba do pe aka aksesoris mulai sipatu lampu sahatu bendo naboy berkelak-kelip. Doho habong nilapu-lapu, doho takana asing. Boy do pusing memang. Ay basa pusing, ay biar do rohana sotung lasug gabe mindir ano nanak ko mamireng baju ni dongan na. Ujung nga boy do dipaksa. Jala sayo nang madong polek ko sape mamijam. Ala idog na gabe mabay kita mabiar ganuk pesta Natal. Mamulay biro Natal, mamulay matong pusing. Anggon asudibyo. Napalagi molo kami amon, dang pola lolo kami nuansa, nadong imain na do. Anggwak kayo na kan nuansa. Akhirnya kita bisa kehilangan makna. Magolas ni rohay, tung daging tapedang maralas ni roha, apalagi matondita las daw masyan na marulupulog. Alano nga masuk kita turana perayaan Natal yang hanya terlihat. Naki memang songon nautik doh bereng sambil mar video kamera mamereng lilin na. Alay biasa na ganuk borgi gudang go. Sebagai satu suasana memang yang diambil momennya alay boy do gabe mago maknanay. Mago malas niro hatta ala nunga bergeser menyambut Yesus. Padahal Yesus datang dalam kesederhanaan dan datang untuk orang-orang yang sederhana. Lalu manusia zaman sekarang merayakannya dengan hidup yang mungkin saja sudah sampai kepada yang hedon. Gabi kehilangan makna ma. Alanya kamanginang molidokon unang mabiar hamu. Mari kita hentikan rasa takut yang kita buat sendiri karena yang datang itu adalah Raja Damai. Raja sipar dame jala sipar holang. Alay molo hilang do fokus tak kamanginang. Molo mago do titik ni tujuan ni perayaan Natali. Memang game mago do nang las ni rohatta. Alanga gumudak kita menikmati aksesoris-aksesoris yang akhirnya ketika kita tidak bisa memenuhinya kita akan stres. Omana tazamot tonak kamanginang. Jadi mari kita kampanyekan tahun depan. Marilah kita berhenti untuk merayakan Natal hanya yang terlalu konsumtif. Boy do mangan alay, buhama parmangan na. Boy do tibuang garan, behama mabay niya sa adong. Alay tujuan na tu dia ma. Asal lebih berkualitas spiritual na dihorhon sian perayaan Natali.
Atik pia manginang dang sude songoni. Natal saat ini tidak semua memang cenderung berfokus kepada perayaan yang konsumtif, materialistis, bahkan sedikit hedon. Alani dipaingot tita, unang mabiar, ay naing hadameo dodo las niroha, na naing buanon ni si Paluay. Unang mabiar, jangan takut karena kelahiran Yesus adalah kesukaan besar. Sebab dengan kehadirannya, masa depan kita dijamin. Hidup kita ada dalam kuasanya. Jadi sekalipun perayaan-perayaan Natal membuat tubuh kita lelah, membuat pikiran kita lelah, tetapi jiwa kita seharusnya bersuka cita karena yang kita sambut itu adalah Raja Damai. Autor huana logi hodok kamanginang songonon. Molo adong roh hula-hula na burju. Neng roh telepon neng roh wito tuja buinna. Anggo inatay nunga siap-siap betu sudah segala jurusan lahu mempersiapkan buah masalah rohani botonai. Luzay bana para dehon. Alay nang piluzay bana para dehon. Las dorohana. Ala nung ngay botoro. Di halo zaun ni daging nai para dehon sudah las dorohana. Ala denggad ditamuay ibotonai. Wado hitamanamuay Jesuson naroon. Menyambut, merespon. Lo jado daging taido. Mungkin maruduk do peno nak Natal, baka 1 tanggal 7 Januari arong do penamar Natalon. Lo jado daging na loja, alay bohado di halo zauni, boy todina marulopolop, ala nung nga bongot tubaga sa rohana Jesus Kristus na tubui. Ala nido ditugyok kita bersukacita, mengajak bersukacita. Dan dalam sukacita itu kita berkata, kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepadanya. Alan diok kamanginang, biarlah lewat perayaan Natal hari ini kemuliaan benar-benar milik Tuhan. Dami madihita unang tapabalik. Hasangapon madizolma dami madihowate unang sungun. Ikut di mana doha muliau ni jala sepenuhnya. Maka perayaan-perayaan Natal kita ini akan berdampak pada bagaimana kita hadir dalam setiap perayaan itu menjadi pelayan Tuhan, melakukan yang terbaik, berbagi kasih, peduli, dan dapat melakukan sesuatu yang bermakna menunjukkan bahwa saya menyambut Tuhan Yesus dengan sungguh-sungguh untuk memuliakan namanya. Alani ikon gabe hamuliaon na tutusi tutudo si pasahatot tatu debata di kunjungan nai pasti do dame di bagasan nguluta. Amin. Martangi yang mahita. Mau lihat tema Tuhan nungataruli hami di jamita barita nauli. Nama nosoi rohanami Tuhan taringot tu panomunomuon di haroroni Tuhan Yesus si Paluai na tubuh ti portibion. Asahu parehai hami diri nami makalason. Ay tung baritalas ni roha doi ditopot to hami na di pardangolan na di bagasan dosaon. Asa paluaw muniak kami ima situhulas ni roha na tumibo. Alani azari hami madjakon. Madjakon si palua na tubuh di Bethlehem. Gabi tubuh ma di bagasan roha nami. Urupi mahami. Lahu mabuan las ni roha di hatu tubuh miya le Tuhan Yesus. Atik pe ragam dope akka holso godang dopiak ka pergumulan na boy payhuti ngulu namion alay marhitilas ni roha na nilihomi dang talu hami baynon nyak ka holso nami dang talu hami baynon nyak ka pergumulan nami monang do hami makalason ngulu namion jaladang mago ha porsyon nami urupi mahami Tuhan lahu pasauton asa hasa ngapod diho mangulu namion do salut akka pesta-pesta perayaan Natal taruli dame mahami sian asini roham. Omma Tuhan nahu parsita hami di bagasang ulu nami. Dongani mahami ya dung roho ale Immanuel. Lahu madongani hami madalani ari-ari ning ulu namion. Asa hudalani hami di bagasa pos ni roha do las ni roha. Mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami martangiak kami tuho. Amin. Mari demahita sia bukwede nomor 510 las titik na mari demahita pasahatok piliata.
Yesus Raja hadameon sundang hati gorani panondang ni hangoluan disalung ujol mai di rumah ridho dirina lamanubus manisia asa ulang mate
dehon sa ayat nai los jongjong mahita. Yesus Raja Dameon sodang hati gorani panondang ni hangoluan di saluhur